Сәлем достар! Бүгін біз RG компаниясының HD8006 шаш кептіргішіне шолу жасайтын боламыз. Жиынтықтауына шаш кептіргіш, концентратор, диффузор және нұсқаулық кіреді. 12 айға дейін кепілдігі бар. Әр түрлі күрделілік стилін жасауға арналған қуатты шаш кептіргіш. Бұл шаш кептіргіште бірнеше жұмыс режимі бар. Сонымен қатар шаш үлгісін бекітуге арналған салқын ауамен үрлейтін бөлек түйме бар.